Sini Buddha Debormano ang kaisa kusun khanyani mosungkha. Atsa Buddha no je sak no sijak ringjak hwngne gosiwui dini social media ni bwskango phaiwi PK madam no je bini kuno concept thi kwrwi ideology kwrwi ni samani abo busuk jora twi nung siwi rwngile kok sakaba bini ideology bini concept nung situtwi siya khlai kok sawo public ni thanio public rok joto se saimanjak joto public rok no nung buka jesuk swnamwi norokni tipra motha kuchugo kanani naidi tipra motha tai kuchugo kaimanya public rok joto saimanbaikha tipra mothani concept tipra mothani ideology tamo nung oro sini PK madam no yasi sului je kok sai tongo boba kobor haisibla sakni kongno nung sakno sawi tongo sakno no porichoi rewi tongmani si klaio ta khuk Buddha ta kisa rwngwi siwi political ni haparo nung hapdi siya rwngya hwnkha ke singke nogo achugui tongdi nung oro lumpe khlainai ulta pulta aje baje kokta sapaidi lasima singcha sak no opoman romani klaio buchikha Buddha nirokni career le buro sogui kya biyang thangka buko srai ke norok social media o phai kokda saimankha norokni ideology tamo norokni naharmung tamo norok public ni thani phunugui da rwkha norokni ideology tei mungsaya patalkana no go back sanani patalkana no kami kariya hinui kok sanani aboso nungni ideology tabuk PK madam je dophani bagwi choba khai tongmani abole bo saisungni bagwi da khai sara tripura sa 12-13 lokho tripura sani bagwi si bo samung khai tongo tini bono tangi kebengwi basa nung je sai tongo tripura sano kebengnai onno kuno kubun borok se jati se wngna hinui tongmale sini tripura sa bai tripura sa se kebengo hinui sao tripura sa bai tripura sa sabo kebeng tini PK madam aini choba khai tongthani sabo kebeng phaikya product ji tripura motha ni warriors rok tripura motha ni supporter rok tini PK madam no kebengwi kitingwi PK madam ni samung no kebenglaiwi samung kaham khainai borok no khe ukulogo tonwi samung hamya khainai rok khe bwskango nukjakna hinui uansugui je samung khailai tongmani abo joto public siwi paikha amoni bagwi Buddha ang nono sanai nung je PK madam ni political career paisinai pano paikha hinui nung sai tongo nirokni le paisi paikhabla sa norokni le buko political career biyang thangkha norokni se paikha norok je PK madam no paisinai hinui sai tongo PK madam no paisinai hinui sai tongmani aboni ulta norok porichoi se romani klaio swng tripura motha khainai rokni career paisinai hinui norok sak no porichoi romani klaio biyang thangkha buko norok no tripura motha khainai rok no ADC rwkha aro bo tikiui manya 13 jon MLA rwkha aro bo tikiui manya ulo khe PK madam ni ukolog phaise khitung wngwi PK madam samung khaidani PK madam ni ukologo haiwi cylinder khaipaikha paikhana bwlai norokni political career orosi paikha swk lasima singcha nijini sakni kokno nije no sawo nokho saka khwtwi muchungke sagosi pulumsa klaio ni himani obo no wngkha tripura motha khainai rok paikha norokni political career piko beng thangkha nongni anaros phunukdi norok public no buka sasawi bandewi je samung tangwi tongmarok public rok joto tabuk saimankha saimanbaikha nung je sao PK madam kobor suluk bo wngkha kobor ang bono kobor si hino hinui samani ang nono sanani muchungo nung si kobor nung kobor takhuk Buddha nini background no bebak ang sawi mano nini background tamo nung je khlai phaikha nung rajniti haparo phaiya swkang nini tamo background tongmani ang bebak thungpani saimano tei rajniti political angle o phaibo nung tamo concept tamo ideology nini tong ang bebak sio nung sao PK madam no
bini career paipaisinai ba bo oro ikon paisi paikha kisa kirikha hanai sai dong ha nana ang sungnai bahai ke pairo manai bono rang sale buddha bahai ke pairo manai buko bulamo nung thangai pairo nai pk madam no norokni tipra motha khainai choddo purush phaibo tei norokni produji phaibo pk madam no pairo manai kebo khoroksa panoya pk madam no pairi manai kebo khoroksa panoya ulta norok se painai norok paibo tongo tamoni hingke tipra motha khainai rok wngkha pk madam ni xerox copy pk madam ni xerox copy pk madam kwrwi hingke norokni career kwrwi norokni swrwngjaknai kwrwi haini bagui norok pk madam ni ukolog salbrum no naisomoi nukchomoi yapi sewi tongo pk madam kwrwi hingke norokni career paijak paijak tabuk already paijak pk madam ni khitung norok tabuk bini dignai busuk rom se mahimnai busikha buddha kaham ke siwi nadi kaham ke siwi rwngwi nung political ni haparo himdi haino ereng ulta pulta abul tabul kok sawi pk madam ni ukologo nung swi hai bok ta sungdi ang obo nono kwcharnai nung Bisrangonja area o tongwi tipra sano ani yaphomang khlai mankha hinui wansok public rok asuk bukaliya tabuk public asuk bukaya tabuk wngkha media social media ni juk joto siwo joto